Genesis bung 44. Noumang. Huan aman a inkem mi kiangah, huai mite ip in a puak zoh zahzah buh in dimsak inla, a dangka chiat uh a ipgong bul chiat uah koih in, ka nou huai dangka nou a naupang pen pa ipgong bul ah koih in, a buh man dangka toh, chi in thu a pia hi. Huchiin aman Joseph thugen bangin a hihta hi. Khua a vak takin amau a sabiltungte uh toh a paisakta hi. Khua akipan a paikhiak ua gamla a tun ma un Joseph in a inkem mi kiangah, thou inla, huai mite va delh in, na va phak chiangin a kiang uah, bangchidana thil hoihlou tak a thuk na hi ua, huai ka pu uain dawnna leh a aisanna mahmah hilou ahi maw? Huchibang na hih uh na gilou uhi, chi in, a chi hi. Huan a delh phak takin huai thute a kiang uah a gen hi. Amau a kiangah, pu, bangchidan ahia hiai bang thute na gen? Na sikhaten huchibang thil ka hihlouh dan ding uh ngaiin, ka ipgong bul ua dangka ka muhte uh leng Kanan gam akipan na kianga ka hon tawi ve uai, bangchidanin na pu inn a dangka hiam dangkaeng hiam gu mawk ding ka hi ua, na sikhate lakah kuapeuh na muhna penpen si hen, huan kou leng ka pu uh sikha in ka om mai ding uh, a chi uhi. Aman, hi hen, na thu bang zel un hi hen, himahleh kuapeuh ka hon muhna penpen ka sikha in om hen, nou ahihleh dembei na hi ding uh, a chi hi. Huaitakin amau ip chiat uh kintakin leiah a ngakhia ua, amau ip chiat a hong uhi. Aman a upa pen ah a pan a, a nanung pen pha in a zong a, huchiin Benjamin ip ah nou a muta hi. Huaitakin a puansilhte uh a bot kek ua, amau sabiltung chiat a posak nawn ua, khua ah a kik nawn ta uhi. Juda leh a sanggamten Joseph inn a va pha ua, amah huaiah a na om lai hi. Huchiin a maiah a bokkhup chiat uh. Joseph in a kiang uah, bang thil ahi mai a na hih uh? Kei bang miin aisan a hichibang thil mukhe thei ka hi chih na thei kei ua hia? a chi hi. Juda in, ka toupa kiangah bang ka gen ta ding ua, bang ka hon hilh ta ding ua, bangchibangin ka gen veng ta ding ua? Pathian in na sikhate tatlekna a mukhe ta, ngaiin, ka toupa sikhate ka hita mai uh. Kou leh a khut a nou a muhna pen uh leng, a chi hi. Aman, huchibangin ka hihlouh ding dan, a khut a nou a muhna pen kia ka sikha in a om ding a, nou zaw lungmuang takin na pa uh kiangah pai tou ta un, a chi hi. Juda in Benjamin adingin a ngetsak. Huaitakin Juda in Joseph a va naih a, ka toupa aw, hehpihtakin kei na sikha ka toupa bil a na zak dingin thu kam khat hon gensak inla, na hehna na sikha tungah kuangsak ken, nang lah Pharaoh bang hial na hita ngala. Ka toupan pa hiam sanggam hiam na nei uhia, chiin na sikhate na dong hi. Ka toupa kiangah pa putek tak leh a tek lam a a neih naupang chik ka nei uh. Huai mipa upa a sita a, a nu neih laka amah kia a om laia, a pan lah amah a it mahmah hi, a ka chi uhi. Nang na sikhate kiangah, ka mit a amah ka muh theihna dingin ka kiangah hon pi suk un, na chi hi. Ka toupa kiangah ka naupa uh a pa nuse thei ding, a pa paisan leh a pa a si mai ding ka chi uhi. Nang na sikhate kiangah na nautum pen uh na hon tonpih kei uleh ka mel na mu nawn kei ding uh, na chi hi. Huan hichi a hong hi a, na sikha ka pa uh kiang ka va tun un, ka toupa thute ka hilh uhi. Ka pa un, kuan nawn unla, buh tawmchik bek ei a dingin va lei nawn un, a hon chi hi. Kou ka hohsuk thei nawn kei ding uh, ka nautum pen uh a hong ding leh bel ka hohsuk ding ua, ka nautum pen uh a hong pai kei leh zaw huai mi mel mu theilou ding ka hi uh, ka chi uhi. Na sikha ka pa un ka kiang uah, na zi in, ka zi in tapa nih a hon neihsak chih na thei uhi. Khat pen ka kiang akipan a paikhia a, bohzan vek a om hi ngei ding ahi, ka chi hi. Huai nungsiah amah mulou vengveng ka hi. Huchiin hiai mi leng ka kiang akipan na pi khiak ua tuahsia va tuak taleh, lungkham taka han a ka samkangpi toh hon tumsak ding na hi uh, a chi hi. Huchiin ka nau in kou hon zui louin, na sikha ka pa uh kiang va tung leng, ka nau uh hinna toh amah a hinna a kizop ziakin hichi a hong hi ding a, naupang in hon zui kei chih a theih chiangin a si mai ding. Huchiin na sikhaten na sikha ka pa uh samkangpi toh lungkhamna a han a tumsak ding ka hi uh. Na sikha in na kiang a ka hon pi kik nawn kei leh, a moh tangtawnin ka pa lakah ka po ding, chiin ka pa kiangah ka nau uh tungtang thu ah a bultumpa in ka kibawl ta hi. Huchiin hehpihin na sikha ka nau uh sikin ka toupa sikha in hon omsak zaw inla, ka nau a sanggamte zui tousakin. Ka naupan hon zui louin bangchiin ka pa kiang ka pai tou thei dia? A tunga siatna tung mu ding ka hi kei hiam, a chi hi.